팔의 랑만아서 돌가 땡이는 능나니 지 여장나네 뭐 파파는 능티니 거기 정가이 제로 말어 하나 아니 못해 능 폴리싱가이 하시리 야고 말어 하나 아니 못해 Jotono pulis kam khung kaham ITS Explore Tiprasa channel by night onai khapang ni takhuk taibu khuk songno ang tabuk phai sok kaijak dara bikrong koloni nogno khungo dolai hangkor ni bisingo khobjak hokutisa amchaini GNT kami eba Gopinath parawo bini sajla khoroksa tongmani bo mane hamya bai gudalai mane hamya sawi tini thongoro ko sugui tongna nangkha langta phangta khayai buskari khayai gabono nainen bagi phai sok kaijak da bikrong koloni be future ni bagi wan songman tongkhana ani sajla khoroksa tongmani bono ang thina ni sigang bini yakumai basari kalangana hinai tini bos ya bai ke mane hamya bai gudalai mane hamya sawai tini bos thongoro ko sungna nangkha bufuru thino bufuru thangno khali jora simi je nasingjak bo abo hayungi tong tabu khapangni ta khuktai bo khuk songnarok tabuk nugui bang khana bono mane hamya bai gudalai mane hamya sawai tini thongoro ko sugui tongna nangkha nongni borok kok sungke bo kok saya buibe bo kok saya siring ke bus kori ke ga sugui tongo bo sago bostro kori khayai inga maiti bo saya 17 18 din ga khabo tini jao thongoro ko sugjak bus kori ngi tongnai Obo nintam kalai emne kai. Obo tuhan busano. Oh, enggak botam ngon emne kai. Enggak boda bo pula kai cerai furo kai bo kisah afrola kaham kurung tong mani. Mai mirok song mani thok jak yang kai kaham rok kai mui rok tu jak hiu sungui. Apti rok tam suhak rok nengra kapula. Ka dol bai tongte kalau kai tam jane nungkha. Oh nok rok phar ka kai. Ri besar rumah lahai rogo ri kesabon nok harga manuk kepek kaye denrai bu cakabo pula ngai denrai cakna ngai kepek manuk ko mak hibiu ngau batamo ko boku tugu tambah nei do gari ni jini sachi nung lai ke tamo waisa nung lai ma bah nei bokai nung nyai tho o ko tulu khai nusla pula boro bunya ro khna mani adra ko cakha kai khojom ngra ye himla tini miliya bo wai tham phai ke apte ke ba kai li ke thu jogu ga no ko phai ke chuak ke phe ha jo ong ne ka bo se bo si gorom ka bo sawi te cha mun gang ro ko thang a ro mu yu dong sapu phai thirngu a ro le mam terngu klano bufurun jiming nang saimang ka je mane hema be gudalo hinai ta busu bo sorong khamne ke khna ku sumo 3 4 5 bo sorong dong khna 3 4 5 mane buno butu sriyo tabo emne ngangke oje khobor haking tongmani langta phangta kai nogo je hake asugui tongmani murumoi obo busu bo sorong kha abo hangale seman chimi seman kai resap ka joto sedani tu kang kai no bo resap gura ka resap ka kai resap ka tam nogo roko haino guro ko noklar ko horoko resapo tamongo motor sawo tamo motor samai ke sawo noko thuya par noklar ko noro emne ngangke center ko ri hojak dobo no ki rohojak bo center ri horman norgo ko ambasa resabo musubo ungo hangka ba drak sengman si koborungo ungo beren kharabungo ungo hnai sugung sasongro salai kya hinlai kya hangka ba sugung sabai tu bagi khayoi rohori bo gari be phaitlang phaita bono romo hangka tlang phaita ka rohor ka hangka hala hamka po apuro hammani 3 mas tongoi hamka ka lokai hamui paimani talbusu tongjak emne ke center ro 3 mas 3 mas emne ngangke ulo kuno poriborton rok dang nogo phaman joro apru no a 3 mas pura te kisa lai tonna himanche a somoi hinga ka te mas kaisa tonna himani da chungsa katarkha he tam jane bom muni turungu sing ro kai tungu munu yo kok sawu bo ayang agi nungfuru chapuro go biri phangro go de khotui mukti ro musu mungkwati dukati ro kan soktengi nai jadi telang thang pai bono telang na de bona rok nai ka mutai nyangu mutai Ito mutai atau buru lagi ya? Mutai bori kang kau rotang ini kang kai kali jalan nangu. Oh, caca. Ongko bunyi, ongko nosto, pirok puru botang ini mani hawar manjago. Oh, caca. Engka abu bori kah, abu pun bori kah besar motok jak kah Bini sakol motok jak kata, motok jak dari rok hak lebih hor baik sal baik haji putro baik pukaka. Olah kau disikan dia langtang kata. Ri kan ya langtang thang kai ta bukai kante amti ko langtang teng kai asa kala kai ungko maje tining yang ko buyak khu buyang thang kata yo 18 din moi de din kisa hor kai thanda rok turi phai kisa nungo ka mai ni sangka kai mai rok kisa chau abo bo khopsa suk de chana chaya kano tului
ribu hingga Enggak tahu oh koyek dini bising rokok saya nok dokter rokok telang nanya apa herok udah serok tuh tongin manse. telangai phunugui de kepano asuk jora am khulai jora pan telangai phunugui judi bono oro onglia onyo jaka telang di jibi telang de haidung telang di hingga barang pun sarang bokeri ba noko pan kirok tui phajuan to ba asuk jora naya nu bukan absus puro gue na asuk jora pan nai sini bui to hinba yo o nai to ti phasong ro telang lia telang bote engmas baratongnya bono je cari ma musuk man cari khana musuk ma khan hini kelang o bid nesla emne nggak kajak borjak rongjak dah ongjak ya si kelasi cerai si bo besar ono emne onomanik bin boyos puri bosor besar khoro besar ini nih ketam buri mang nei chila ma sa obon joton kusuta tabuk jauh thongro kesui dong na thongro kusuk tong nai obon kusu engka bo tabuk ba dewaisa mutai ba sangri nai kha ri ui aro chemano ri paise tok tak khum pai chalan ro phirogui ri paise taklai butai sari khai ko narka bokna narka bok mutai tak khum bolongo puri hini puri ri kha ahai ri ka ka tak butai sa sakang ungya khong muti che tomung tongo hungka ba sala kok saya phuruk tongo hini ga ui pairok de budok dong gui tong kha amtru hini pola sa sakang thangi pai kha 사중 당의 가리 리자 대처리 우이 파이프로 힘이 파이자 말라이리아 보바이 모라 소라 뭐다이나 파이동 그러니까 빈 푸나마럭 뚜이 패기 안고 시간으로 가면 가고 먹고 와이로 각불리나 하고 그러니까 보도 양능 나니 바그 길이나 시시야보 오마모 바이 마노이 파이 보사 사바 마 패기 아보 팔레 랑마나서 দরকার 때니는 능나니 지 여장나네 emne ngangka nung nesla ni emne ngangka hai naman rok emne susi tusi rok ba rok mana mang hawa sesung nok rok manjo nin dada ba ke hi sinjak obo borom suci habo nok phat kaka kuna acha ei takai hino apur ka bose gorom sungrong na hai chisirak gorom no sunung nai tamo no nok bai tongui bejal si hai rok gutrungo apur ka botanan bagai nungian bagai nok bai tokon bejal bini sak no emne ngangka nok tong man kelakya hai diba kaham digi bahige telang mano ni jin busano saya sugi ai pano abai si wansogo ang bahino ta no phase do age phang thakya suang nung suang nung japano baban tomna ang sengui lap geroi ang bo ekdino bu phasuak nung nai na ane bu phasuak phan nungi tongthong ang nungya ang kaham digi si lama hamnai abotoi rok pano himman lena kutugu je sapan ko dorkan ka bonang bin akon no si somoyo akon hungka bo o ko suang botini bu phano se bujonan tongmani nang tamni suang nang hinai daga chopa phan bose ulta hamya digi lama himi otako ba yengi tongo daga bu phapana nung tini khogui tongkai jelo mar honai ain mote nung police ngai khachiri bi yago mar honai ain mote maya nang phano engka bono akol no si bono to buya daga chopa khaya bina akol no khayo bina akol je khayo engka angka am tu phurung jago kintu engka bono ba hanu o hinu hin pano boka nung sinung bocere phangri se nung phaya ge nung tang khaya tabuk je langta phang tangi tongnai tabuk je bono taisa skangni hege kahamda ang thoto hege matong na ngla hege tai matong no rong bukhau ya abo to tabu abo ban ba nyo chung tai sau khulai pan tlang goi doctor bai ki cha nai nya ni hingga tam ni sa abo ni ki cha chung mu chung man ta mu chung kha ka muti jaga tlang hingga ta chung abo to bini bono borot lang mana ni rang pusa bonang hingga tai o kisah misa mutai ro botai isa ungko je bo tong sak hingga ba nai phinai tebu usila ro ke tong nei tobu telang nan nei bekha chong wi ton maka khulai jora phano phunung nan manta bin chanan mai rung tong kha ba bin kethang tong kha ka ba u kisi sa jaga no bo hamgam chinai abai bin kepala jodi no kethang tong thai tong khang ke ba sungsaro tong thai tong khai ba na ngai tu bo kesal le telang mang than ma to ri ata nije se ngko jang gang ka ba kari jang gang ka ba bahige man chene ba na khai chawo ka ba ko tini aba khna ro choni rong ni je ko target nai tong manta bahai gong no sidu emne nganga o rugi ngai sa bothar thano bo ko bono bangkhari ma bok sanai ja o gari ro ko tom jora uro duma sorani hospital lo tlangai phunuk ja tam hin charo ke hinu muti hine bono ro sinoro mane jontro kure nyanya ni acha kuroi noro kubuni jaga tlang dihno tlang phano ongla ungko khulai tlang de lefar rohlanda lefar kagos nada da hinsungu to phana junga poto to tui pheka nogo tui pheka se kifilina tui pheka lefar kagos na rang puisa bodole dorkar nang khulai hoto jaga tlang nani ya pho puisa tlang nang nai kom se kom nang 15-20 le nango nung rugini kagos tong himbele busule free mana ba rugini kagos ko emne ke mana nang rugini kagos tong na mana no kiso misale tam para klai gubunya para emele para ta chino ba khapang ni ta khuk tai bukhuk song norok ta khnai no ma khana
chini taku khoroksa thongoro kusukjak gedungma talromoi bo mane hamya bai gedaloi abo haike ngi thanga hingke bini mani khukti nor khunai no mankhana tabo maisa ya tui niya 17-18 din kai thanga po tabo hingangke nor nugui mankhana sagoburi koroi abo haike no bo achugui murumui tongo kebo bai hono kok lamsaya nongni borok baibo buibaibo i ko gana nor nugui mankhana mai khurjak waisa wisu maisa nan hin sano hino kisa misa haipano bo maisai meya bini kunu ngo korikha busak bumong nai ne dibini pura ramsoka bekreng mang bekreng sikango belai kana chela kaham tongmani bo handsome chela kaijak borjak jaya khubo bini family ro koroi boys boy ne hingaka besingya khubo 19-20 bosor se abosok boys ne bisingo se bo oba hike ngi thanga mane hamya bai gedaloi mane hamya no chawoi tini oba hike bo theinani panja bai botak lorai tongo belai kheno wanama sincha chini tripura sarok haikeno dini din komori thangchinai mane hamya bai gedaloi mane hamya chawoi abo haikeno tini mangpli nugui mangkha chini para bai besi chalaiya ganao no GNT para aboke Gobinet para o khapang ni takhukte bukhuk jong norok tabuk nugui mankhana sikla chini tiporosa khoroksa bo mane hamya bai gedalai mane hamya chawoi belai kheno thongoro kusukjak tai buskuri ingjak langta phangta angjak inge buma hangka 9 mas 9 din bohogotei asai tui phemani ba paithak bono khulai hospital jorafan talangai nai nenen musugo bada basino basiya basi hangka basiya basi khe bongro khali kaisa bharat sarkar ni duarao kaisa card rijangmani rugi nai jana abo simingse tongo bo rang kori puisa koroi obno tikhle phunuk pai kyano belai kheno wanama sisa tei kirima bo sisa buskango jara abo hai chai tongnai nungui tongnai mane hamya bai gedalai tongnai rok norok obono taratari no yakardi ingkeno norok kaham life mannai kolok basi mung mannai abon bagoi norok obo haike tangdi boroni asai songo emne hingangke sajla tai koroi o sajla khoroksa tongmani no bose tabuk obo haike angjak gangke bono bagangni haike bono kaham ke tubui mannai aboni bagoi wana laijak tai nognu khungo bo berma koroi moso koroi mairung koroi obo hai obostha belai kheno boroni family bigra borok kaham doktor bai borok phunugui maya hakchal tlangai borok treatment kheri maya buslano obo haike nglai tongo tabo